Makanya Min, besok-besok kalau beli apa-apa itu lihat dulu tanggal expire-nya. Expired. Ya itu. Untung makanan kucing. Coba kalau makanan orang, kamu yang sakit perut. Ya. Untung ada gue. Ayo Baron bilang terima kasih sama Mas Pur. Terima kasih Mas Pur. Ye, Baron suaranya kayak yang punya. Iya, apaan sih Mas Pur jayus. Kalau boleh tahu, sebulan berapakah, Pak? 1,3, tapi belum termasuk air sama listrik. Tawar. Jika 900 boleh? 1,2 deh. Minta kurangin. Apakah boleh berkurang, Pak? Nggak bisa. Paksa. Baik, Bos. Boleh kurang tidak? Untuk abang, apa untuk anak bosnya? Untuk bos saya. Kalau gitu, 1 juta, tapi nggak kurang lagi. Bagaimana, Bos? Nanti kita kesini lagi. Nanti. Gue udah denger. Sudah di rumah dari tadi. Sudah, tapi anaknya lagi pergi. Pacaran. Ya sama, saya juga nggak percaya. Tapi kata temennya, dia itu sudah punya pacar namanya Mimin. Udah sampai. Iya tahu. Kok nggak turun? Seneng ya gue boncengin? Pinggangnya masih sakit, sabar kayak laus. Bisa nggak? Mau gendong? Udah berat. Mana sih nih makanannya? Kasih ya. Sama-sama. Kenapa? Ongkosnya belum. Ih. Bercanda, gue cuma bercanda doang. Gue mau liatin Baron. Yaudah duduk. Pak. Ya. Yang tadi siapa? Yang mau ngontrak. Orang mana? Nggak tahu. Kok panggil bos gitu? Preman apa bukan? Iya ya, preman kali. Makanya Min, besok-besok kalau beli apa-apa itu lihat dulu tanggal expire-nya. Expired. Ya itu. Untung makanan kucing. Coba kalau makanan orang, kamu yang sakit perut. Ya. Untung ada gue. Ayo Baron bilang terima kasih sama Mas Pur. Terima kasih Mas Pur. Ye, Baron suaranya kayak yang punya. Iya, apaan sih Mas Pur jayus. Hah? Bapak gue? Ya Pak, piye Pak? Hah? Sopo sing ono calon? Bapak tahu dari mana? Pak D. Yaudah. Iya ya Pak, engko wis to engko tak critani Pak sing sak bener iki piye, ya. Matur nuwun, Pak. Nggih. Kenapa, Mas? Nggak ngerti mosok Pak nelpon ujug-ujug takok jarine wis bojo. Kan aku ora mudeng ya. Piye to yoyo? Mimin nggak paham. Harusnya bahasa Indonesia kalau sama kamu ya. Keceplosan. Selamat siang, Bang. Ngomong sama siapa lo? Sama Bang Udin lah. Udah tahu siang, pakai ngasih selamat. Basa basi, Bang. Bukan basa basi, tapi basi. Bang Udin, mau kemana? Ke rumah Mbak Ratna ya? Iya. Bang, ngapain lu? Bur, cang habis. Ulu ulu Bang Deddy udah habis ya? Kan tadi saya udah teriak, Pak Udi. Alhamdulillah atuh. Lah, kok Pak Udi kagak bawa sepeda? Lagi pengen jalan kaki aja Bang Deddy. Habis mancing? Enggak, habis dari rumah Babeh. Kok bawa pancingan? Iya, habis mancing. Lah, gimana sih Pak Udi? Tadi bilangnya kagak mancing. Ulu-ulu gimana ngejelasinnya ya Bang Deddy? Tadi Bang Deddy kan nanya, Pak Odi habis mancing? Saya jawab, enggak, habis makan di rumah Babeh. Tapi kalau Bang Deddy nanya, kenapa bawa pancingan? Memang saya habis mancing tadi. Saya jadi bingung, Pak Odi. Iya, habis mancing, terus ke rumah Babeh. Nah, sekarang mau pulang. Oh, begono. Iya, begono. Makan ikan hasil pancingan dong? Iya, alhamdulillah dapat dua, Bang Deddy. Udah dapat kontrakannya? Iya. Kenapa nggak telepon aja, Bang? Enakan ngomong langsung. Bagus kontrakannya. Bagus. Murah. Murah. Bang Udin punya nomor teleponnya gak? Nggak punya ya? Bang! Aduh, ujung-ujung, Bang. Untung rem gua pakem. Aduh, salah gua apa sih, Bang? Gua ngetes rem. Ini aset gua, Bang. Enak aja mau tabrak dua kali. Aset lu apaan, papan catur? Kalau kena kan gawat, Bang. Ya kan kagak kena. Udah. Bang. Kata Bang Udin, Baratna udah dapat kontrakan. Mas Pur, Mas, anterin saya ke depan yuk, Mas. Waduh, maaf Mbak, saya nggak bisa, saya lagi ada urusan. Lah, kalau nggak ngojek, kenapa berhenti? Lah, saya kan ngasih tahu kalau saya nggak bisa. Haji! Hei! Lu mau nabrak gua? Maaf, Haji. Turunan. Ambil aja jantung gua lepas, ah. Pak Haji dari rumah Babe ya? Heeh. Makan ikan dong? Iya dong. Pak Haji, ikannya ada dua ya? Iya, digorengin bini lo. Mantap. Bener udah dapat kontrakan? Ketemu sih, iya. Di mana? Nggak tahu. Mau pindahnya kapan? Nggak tahu. Mamanya mana? Lagi di kamar mandi. Pak D tadi nelfon Bapak. Pak D kan belum nanya ke saya, kenapa bilang-bilang ke Bapak kalau saya ini udah punya calon. Pak D ini piye toh yo? Kamu nih ngomong apa toh, Le? Bapak tadi nelpon. Kata Pak D, saya ini udah punya calon. Pak D tahu dari mana? Pak D juga bingung. Kenapa kamu udah ngomong-ngomong kalau sudah punya calon? Siapa yang bilang? Yang motornya hijau. Siapa ku jenenge? Opak sopo? Ojak. Ya kuwi. Bel gedes. Bleketek. Kakak bro, bangun kakak bro. Kakak bro. Bangun. Aduh, gue baru dapet tidur ya kah. Si Ratna udah dapet kontrakan. Tahu ah. Apaan sih lu ah? Makanya bangun, tolongin gua. Baratna mau pindah. Pak, kenapa tiba-tiba kontrakannya udah ada yang ngisi? Sebenarnya udah ada yang naksir ini kontrakan. Tapi dia ngasih kabarin baru tadi, pas abang pergi. Yang benar, Pak. Benar. Nih, baru aja dia nelpon saya. Bapak nyari ikan. Iya. Ikannya udah habis. Ikannya habis? Iya. Gue pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mah, ikannya habis? Iya habis. Makan aja pakai ayam. Ya udah. Lah, Babe katanya mancing. Iya. Ikannya dapat 2 ya, Be? Iya, dapat 2. Si Odi 1, si Murad 1. Gua kagak dapet. Mas Pur! Mas Pur, urusannya udah selesai apa belum? Belum, Mbak. Belum selesai urusannya. Lah kalau belum, kenapa berhenti? Lah tadi Mbak Yuni kan manggil saya. Kenapa sih kakak bro dia harus pindah? Gak betah kenapa coba? Lu dengerin gua kagak sih? Lu nya nggak mau dengerin gua. Dengerin apaan? Kan gua udah bilang lu tuh sama Ratna tuh cocok. Lu nya kagak mau dengerin gua. Ya kan gua udah bilang. Gua tahu. Tapi lu tuh harus berubah. Lu nggak kasihan apa ngeliat dia gedein anak sendirian? Gua harus gimana ya kakak bro? Dia ngorok. Tis, lu dapat lumpia dari mana? Dari Ojak. Tadi dia ketemu sama Pak Ade kamu. Ojaknya sekarang kemana? Tadi sih ada, Pur. Sekarang mah nggak tahu. Pur. Apaan? Kamu teh udah jadian ya sama Mimin? Pak Ino. Pak ini. Iya, Mas Ojek. Ojek. Akhirnya ada ojek juga. Aduh. Ayo. Nah, resek lu, Jok. Apaan sih, Pur? Resek apaan? Comel lu pakai ngomong ke Pak De gue pacaran sama Mimin. Emang lu belum ngomong sama Pak De lu kalau lu pacaran sama Mimin? Gue belum pacaran ya, Jak. Ya udah kalau gitu Mimin gua kenalin temen gue, Jen, anak orang tengah ya. Jangan, Jak, jangan, Jak. Gue mau, Jak, sama Mimin. Oh alah, jadi dari tadi nggak ngojek itu gara-gara ngurusi pacar